Mae'r cyngor sir yn poeni dipyn yn fwy ynghylch y nifer o blant sy'n cadw draw o'r ysgol yn y Gelli nag y maen nhw ynghylch diogelwch tomen y Bwllfa. Heddi fe ddywedodd llefarydd ar rhan yr adran addysg ei bod yn dal yn ffyddiog fod y domen yn ddiogel, ond ychwanegodd y bydden nhw'n fodlon ystyried dymuniadau rhieni ar ôl cyfarfod cyhoeddus yr wythnos nesaf. Ond erbyn hynny, mae yna bosibilrwydd y bydd y gwynt wedi ei dynnu allan o hwyliau'r bobl sy'n poeni am y tip. Disgwylir y bydd 2 adroddiad gan beirianwyr erbyn hynny wedi dweud fod y Bwllfa yn ddiogel. Roedd peirianwyr yno heddi yn cynnal archwiliad manwl o ffos sy'n rhedeg am ryw filltir o dan y domen, ac y fydd ei adroddiad nhw yn cael ei gyhoeddi ochr yn ochr ag adroddiad arall gan arbenigwr Mr Llywelyn, sydd yn mynnu nad yw'r tip ar fin dymchwel. Mae Mr Llywelyn yn cydnabod fod cyflwr y ffos yn hanfodol, ond fod angen gwaith ar y twnnel a adeiladwyd ganrif yn ôl, mae'r ffos yn gweithio'n iawn. Disgwylir y bydd gwaith o glirio'r domen yn dechrau ymhen 6 mis, ond rhaid aros yn awr tan yr wythnos nesaf i weld a fydd adroddiadau'r peirianwyr yn ddigon i leddfu ofnau'r trigolion lleol. Yn y cyfamser yng Nghwm Cynnon mae sefydlogrwydd tip y ffrwd o dan drafodaeth. Cynhelir cyfarfod cyhoeddus yno hefyd yr wythnos nesaf i drafod ofnau am y tip, ac hefyd cais gan gwmni lleol i gasglu glo allan o'r sbwriel. Dywed The Rhymney Coal Company fod na berig yr domen fynd ar dan, ac nad yw ei peirianwyr yn dweud fod na debygrwydd o lithriad peryglus, maen nhw'n argymell gwneud rhywbeth ar fyrder i wneud y domen yn fwy sefydlog.